I nos ta un bia mas den bo podcast riba plataforma digital di Extra Tres Or ku Gino. Awe nos tin huntu ku nos señor Christopher Rigaud, e ta Head Economic Analysis and Research na Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten. I mi ta kere tur hende por antisipá kaba riba kiko nos ta bai papia kuné, e hot tópiko rònt mundu di último simannan, Donald Trump i su tarifanan, su import tarifanan. I e posibel efektonan ku esaki tin riba mundu, riba nos aki na Kòrsou spesífikamente. I señor Rigaud ta spesífikamente traha den e área aki na Banko Sentral, e ta hasi su análisisnan i researchnan. Señor Rigaud, bon bini, bon tardi, bon bini ku nos. Bon tardi Gino, masha danki pa e invitashon tambe. Si. Laga nos kuminsá mesora, nos ta bai papia over di tarifanan di importashon, dis base, splika un hende Ki ta un tarifa di importashon? Kon ta tra? Kon ta funshoná? Sí, no. Bon pregunta. Manera manera Gino bisa hot topic awendia. Hopi hopi hende ta puntra nos over di esaki. Entonces mi por bisa tambe ku nos komo Banko Sentral a traha un notisia, un analise over di e tokante di e topiko aki ku nos lo saka mañan ku Dios ke. Pero en bèrdat tarifanan kiko nan ta? Bo por mira nan un tiki komo un belasting ku un gobièrnu ta buta riba importacionnan di paisnan extranhero. Anto e ta hopi bia tarifanan lo wordo ta wordo buta pa dos motibu. Uno pa proteha bo produccion domestico. Esey tambe Donald Trump hopi bia ta bisa cu ta su su meta cu e tarifanan aki. Pero tambe den pasado tarifanan hopi bia a wordo usa como inkomen pa gobierno, dus belastingopbrengsten via via tarifa. Dus esei ta eigenlijk e dos e dos maneranan di kon tarifanan hopi bia ta wòrdu usá. Anto tarifa di importashon riba un produkto for di un pais estranhero pa hendenan kumpra e bon, e produkto ta bin djafó pero esun ku ta paga e tarifa Ta esun ku ta importá e produkto. Korekto. Sí, dus hopi bia meneer Donald Trump mes a bisa ku e tarifanan ta pa e paisnan afó, pero loke ta pasa den realidat ta ku ora e tarifa wòrdu butá riba un produkto, ta e kompanianan ku ta importá e produkto lo mester bai paga e diferensia den preis. Anto hopi bia loke ta pasa ta e kompanianan ta kobra nan klientenan e verschil den e prijs tambe. Sí, pasobra e komersiante bisa ami no ta bai pèrdè entrada, ganashi, anto e ta hink'é den su prijs di e kosto di e produkto. Anto asina, precies pa pa duna un samenvatting di loke nos a kaba di bisa ta asina e tarifanan ta kousa inflashon. Den dus via e tarifa ta impaktá e kompania ku ta impaktá e konsumidónan ku ta kousa inflashon. Ke mende basikamente E ora ei manera Kòrsou ku ta un ekonomia habrí, chikitu, nos ta importá kasi tur kos ku nos ta konsumí, e ta bai subi kosto di bida. Sigur, esei esei ta un dje efektonan di tarifa. Tin otro efekto tambe ku ta afektá nos ekonomia, pero nos lo papia djesei mas aweró. Pero en bèrdat prijs, e verwachting ta ku prijsnan lo subi. Den Mer na Merka, dus paso ta e konsumidónan di Merka lo paga e tarifanan ku Merka ta butando riba otro paisnan. To paso nos komo Kòrsou segun mi mas ku 50% di nos komersio ta huntu ku Merka, ta entre Kòrsou ku Merka, e lo afektá nos preisnan tambe. Hopi di nos produktonan, pensa produktonan ku nos ta kumpra na supermerkado, pero tambe Produktonan di zeta krudo ta bin di Merka, anto esei i nan nos ta verwagt ku preisnan lo subi tambe. Paña tambe, kèts, tipo di kos Tin paña, pero bo sa ku hopi paña ta wòrdu produsí na Merka na China tambe. Pero hopi bia nan nan ta wòrdu produsí na China, importá na Merka, anto wòrdu eksportá atrobe na otro paisnan. Pues eseinan tambe lo nos ta verwagt ku lo mira un tiki impakto. Ok. Asina bo por keda pone yen korelashon mas, pero ora nos laga nos ban bek na e análisis ku bo papia di dje. Splika nos e análisis ku a hasi, kiko e e e forecast ta pa 2025 i ki e posibel impakto ta e ora ei di e laga nos yama e e e guera di tarifa aki ku ta menasá mundu. Awel si. Sí, dus aan de hand di hopi pregunta ku nos a haña di prensa, pero tambe gewoon di públiko general ku ta interesá riba e tópiko aki, nos a haña nos mes ta skibi un notisia, un analise ku ta analisá e impakto di e tarifanan di Donald Trump. riba nos ekonomia. Anto, komo Banko Sentral nos a analisá zowel Curaçao als Sint Maarten. E union monetario. E union monetario, korekto. E manera ku nos a kuminsá skibi e notisia aki ta focus mas riba e tarifa mes, dus pa splika kiko un tarifa ta, manera nos a kaba di bespreek, pa hende por komprendé kiko e, kon e lo por afektá e ekonomia i dikon paisnan manera Merka i China ta bin ku e tarifanan aki. I tambe nos a hasi di un parti di e notisia herei tambe ta nos a hasi algun shock scenario usando nos macro model ku nos ta usa pa economic forecast i nan nos a hasi un shock scenario kalkulando e efekto di un nos nam'é un trade war entre China ku Merka i kiko e efektonan lo ta pa Kòrsou i Sint Maarten. Ok. Pero ta ku China ku Merka so e koi, pero pasobra na prome instante el a anunsiá tarifa pa rònt mundu. Korekto. Despues el a dal un stap bèk, el a pauseer nan pa 3 luna, pero tòg nan ta koloká ainda efonan. Korekto. Eigenlijk ta hopi difísil pa bisa kiko presis ta bai pasa den e komende wekennan aki, pasobra bo ta mira ku kada siman algu otro ta kambia. Ta bin ku tarifa, despues el a pauseer e tarifanan atrobe. Despues ke saka sierto produkto for. Awel si. Importante ta ku e tarifanan entre China ku Merka a subi mas ku 100%. Dus einan bo ta bai sinti e efekto mas grandi. Ma e manera mi a bisa, Merka tambe buta tarifanan pa Europa i pa otro paisnan tambe, aunke na e momento aki segun mi e ta gepauzeerd pa e siguiente 90 dianan. Pero nos mester bai wak kiko ta bai pasa ku esei, anto esei tambe por influensiá e, nos bisa, nos berekeningennan aun mas. Pero den esaki, den e kousa, den e konsepto aki nos a kis pa tòg analisá un senario kaminda ta un trade war lo tuma lugá, kaminda otro paisnan tambe lo wòrdu afektá. Dus pensa un partner di komersio pa nos ku ta hopi importante manera Hulanda, pero tambe paisnan manera Canada òf otro paisnan europeo tambe lo wòrdu afektá. Anto i nan tambe nos ta verwagt inflashon anto mogelike bahada den ekonomische groei tambe. Ok, a base di análisis, sin e trade war, kon 2025 lo bo a forecast, kon lo el a bai pa ekonomia di Kòrsou? No, dus si mi no ta erá, nos tin un estimate di 3.5% Kresementu? Kresementu real di nos ekonomia na Kòrsou. Inflashon ta para na 2.6 den 2024, anto ta verwacht di baha den e kurso medium term, nos bisa den e 5 añanan ku ta bin aki. Nos ekonomia, manera nos tur sa, ta wòrdu pushá dor di nos sektor di turismo. Nos mira hopi ontwikkeling den nos sektor di construction tambe, dus hopi hotels, pero tambe kasnan ku ta wòrdu trahá, kasnan pa hür na turistanan, pero tambe kasnan residensial. Ku e dos kosnan nos bisa ta e main driversnan di nos ekonomia. Den 2024 nos ta verwacht ku e lo ta similar na 2025, aunke nos ta verwacht ku e groei lo moderá. Moderá un tiki, si. Si, so mi ta kòrda ora boso forecast foi aña pasá, boso ta forecast pa tambe riba un periodo mas largu, bo ta mira ku tiki tiki ta moderá, pero ta stabilisá si na un sierto porsentahe, mi ta kòrda mas. Ok, esei ta bou di sirkunstansha normal ku un presidente di Merka ku no ta hasi kos straño. Pero nos tin un presidente ku ta hasiendo kos straño. Kiko e worst case scenario por ta si bo hasi den análisis pa nos a base di e tarifa ku e guera di tarifa ku? Dus manera mi a splika, e efekto riba inflashon ta duidelijk. Dus inflashon ta wòrdu kousá na Merka ku lo wòrdu, laten bisa, overgedragen nos ta import'é. na nos paisnan. Esei inflashon lo kousa un, laten bisa, un bahada di nos kresementu real, pues esei ta wòrdu kalkulá taking into account inflashon. Pero tambe nos a mira ku na Merka mes por bin un bahada den ekonomische groei. Paso e inflashon ta kousa ku e pago òf e poder di pago di e komersiantenan na Merka, nan por esei ta lo baha ku inflashon haltu. Kaminda private consumption, private investment, tur e kos ei por wòrdu afektá tambe. Anto un bahada den kresementu di Merka tambe por afektá nos den e sens ku nos bisa turistanan merikano por ehèmpel ta disidí di no bin Kòrsou on vacation mas. Anto esei. Nan no ta subi un barku krusero mas, nan ta lego maya biahe. Por ehèmpel. Anto esei ta algu ku ta connected to uncertainty ku loke Donald Trump ta bezig ta kousa awoki. Nos tin hopi global uncertainty, hende no sa precies kiko ta pasa, anto hende ta bira un tiki mas, nan ta tuma un tiki mas miedu pa tuma desishonnan grandi, etcetera, etcetera. Bo tin, bo tin, bo tin sifras ke mende kuantu ménos e kresementu ekonómiko real ta i sifra di ki e potensial impakto por ta riba turismo, impakto negativo? Sí. Den den nos kalkulashonnan ku lo bo oyentenan lo por tene mañan, nos tin un kalkulashon kaminda nos a a estimate e efekto na sero punto un bahada di 0.6 den nos kresementu ekonómiko. Esei teniendo kuenta di nos eksport, nos eksportnan pero tambe nos importashonnan. Dus rekening houden ku nos nos lo verwacht un bahada den e e total aantal toeristen, mogelijk door di e e e tarifanan aki, pero tambe importashonnan lo baha, paso òf importashonnan lo bira mas karu, etcetera. Dus esaki esakinan tur lo tin efekto riba nos balanso di pago tambe. Ademas inflashon, manera meskos na Merka, e efekto pa Kòrsou tambe ta detrimental den nos purchasing power, laga nos bisa, ku nos por hasi ménos private investment, ménos private consumption. Dus overal nos tin un un berekening di ongeveer 0.6, min 0.6 prosent den nos kresementu. Den kresementu real. Si. Anto tin un tin un hasi un tin un bista tambe Ku kuantu porsentahe ta afektá turismo negativamente? Òf esei si boso no por? Nos no por bisa spesífikamente kuantu turista ménos nos lo haña. Úniko kos ku nos nos ta verwagt si òf nos ta mira si ta ku e tin e riesgo di baha esaki ku un persentahe si. Anto andahand di nos berekeningen bo ta mira ku e persentahe lo ta rond di e mesun percentage pointsnan ku mi a kaba di menshoná pa nos kresementu ekonómiko komo nos Turismo ta un pilar hopi importante pa ekonomia. Dus, ja. Ok. Importashon fe merka ta bai bira mas karu si e kos aki kontinuá asina aki. Esei ta unu. Dos, un produkto di eksport importante di nos ku ta turismo tambe por ta bai potensialmente ta bai un ta bai un sla. Nos tin mas eksportashon signikativo Pa Merka, mi sa ku Kòrsou tin algun manufacturers ainda, nan tin un asosiashon, pero bastante un bista kuantu e eksportashon òf e eksportashon total pa Merka ta i kuantu esei por esei por, kuantu sla e por e por haña. Sí. Mi no tin e sifranan eksaktamente dilanti mi awoki, pero loke mi por bisa si ku ta nos bisa nos eksportashon di turismo ku ta export of services, Ta by far e esun di mas grandi. Segun mi ta konta mas ku 50% di nos export. Total export, si. Ya. Loke nos a mira tambe ku den añanan pasado e persentahe aki tabata hopi mas chikí. Dus Kòrsou a spesialisá hopi mas den e sektor di turismo tambe. Pa ku eksportashon di produktonan, dus di merchandise products, nos ta mira kasi kasi nada ta bayendo Merka. No? Na na Kòrsou. Asta na Sint Maarten nos a mira ku tin mas eksportashon di produktonan ku ta bayendo Merka. Toh hopi bia e kosnan aki ta re-exports òf kosnan ku nos ta kumpra anto nos ta bende bèk ku turistanan, etcetera. Pero nos bisa kompará ku e chunk di turismo, servisio di turismo e ta kai hopi chikito. Si. No, mi a pensa por ehempel riba bo sa produktonan tradishonal di nos manera un likeurnan di Kòrsou. Mi a pensa ku por ser nan tin un merkado na Merka. Korekto. No, bo ta mira si ku tin eksportashon, pero si bo bai kompar'é ku e e mega bedragennan di turismo e ta kai chikito. E ta kai chikito. Pero manera asta esei tambe por bai sufri, nan por bai sufri no. Pasobra por ehempel. Si Merka pone un tarifa, pasobra Merka kier a pone 10% tambe riba nos. Kende ta si nos liqueurnan, si nos ta exporta ayanan mas karu, anto si tin un alternativa merikano p'e ku ta kai mas barata, ora bo benta ta kai, di manera bo ex bo lokal bo ta exporta ta menos, ke nos ta sinti akinan tambe. Si, semper tin e posibilidat esei, ta hopi difisil pa bo bisa kon e ta bai pasa. Pero loke si mi por bisa di e produktonan, bueno, e kosnan ku bo a kabi menshoná, nos likeur, bijvoorbeeld Glacial, tipo di kos asina ta best wel produktonan niche ku no ta, laga nos bisa un hende standaard lo kumpr'é, laga nos bisa. Dus si e prijsnan subi un tiki, e persona tin chèns ke ta kumpr'é tòg, laga nos bisa. Ya. Oké, esei tòg ta, esei tòg ta un kos ku por skapa nos produktornan lokal un tiki. Nos a papia hopi riba e e efectonan. Kiko nos por haci si laga nos bisa e situacion worst case scenario? Ki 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 bo ta bisa ki nos pasobra bo tin cu purba tog di mitiga e situacion mas tanto posibel localmente. Nos tin cu cuminsa pensa riba region, nos tin cu cuminsa pensa riba reino. Tin, mi ta magina mi ku den análisis ta bini ku sierto por dise sugerencianan dilanti. Sí. No, e manera semper nos komo Banko Sentral ta duna sugerencia na na gobièrnu pero na kompanianan den sektor privá pa tur tipo di riesgo ku nos ta mira, nos ta premirá pa pa Kòrsou i Sint Maarten. Anto den nos Economic Bulletin di mart ku nos a publiká un luna pasá awoki, Nos ta, of algun siman pasá, nos ta bisa eigenlijk e mesun mensahe ku nos a bisa pa e e e notisia aki tambe ku tin oportunidades den nos region. Bijvoorbeeld pensa na CARICOM, awor ku nos ta associate member, tin e e posibilidat di stap in volledig tambe. Pero tambe tin Latinoamerika i otro paisnan den regio. Nos bisa alternativa pa ku Merka ku nos por haña nos produktonan di dje. Oke, esaki no ta algu ku lo tuma lugá mesora i ku por wòrdu implementá mesora, pero esaki si ta algu ku nos ta bisa pa tene kuenta òf pa kuminsá pensa over di dje pa si e, nos bisa, e trade war senario aki tuma lugá anto tuma anto dura hopi largu pa resolvé, ku bo tin alternativa òf òf ruta alternativa ku kaminda bo por haña bo produktonan pa tòg un preis agradabel. Sí, ke mene lokual ku nos tin hopi tempu ta papia riba no, por ehèmpel kuminsá buska fruta ku berdura mas den region, kuminsá buska sierto produktonan otro di bleki ku otro tipo di marka ku ta bini for fabrikanan mas den region. Semper nos semper nos a bisa komo Banko Sentral nos ta Nos ta highly dependent, nos ta dependiente di importashonnan. Anto esei ta un karakteristika di paisnan chikí i habrí. Esei valt niet veel aan te doen. Pero loke sí por hasi ta na banda di esei ta purba di diversifiká bo ekonomia tambe. Nos tin turismo ku ta ku ta bayendo hopi bon, anto ku ta tresiendo hopi sèn pa nos pais tambe. Pero nos por sigui invertí den esei i sigui focus riba esei, pero tambe tin potencial di otro sectornan caminda nos por wak tin potencial pa pa breid uit. Enton mi ta pensando na sectornan como renewable energy. Sí, e ta un potencial grandi, pero ya bo tin cu haci e inversion pa bo sa Esei tin inversionnan grandi para hunto cune, pero tambe nos por produci algun producto local, dus mi ta pensando productonan di agricultura etcetera. Dus tin mogelijkheid si pa breid uit i pa diversifiká un tiki. Pero mester bisa on the other side. Nos tin nos limitashonnan. Mester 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 kòrda ku turismo ta esun Esun si ku ta si bo tin ku yudando keda nos awoki. Si anto bo tin ku keda kuid'é tambe cater'é pa Sigur e sigur. Pasobra bo no por neglish'é Si. anto mientras tanto e otronan no e otronan no no ta ainda. Manera bo bisa awey, bo tin si e situacion bay dura largo, si bira si e bira un full blown trade war, enton e dura largo, nos tin cuminsa pensa tambe den por ehempel otro rutanan, pasobra bo por pensa cu mi ta bay busca un cos for otro un pais, Pero bo tin cierto rutanan fiho di navegacion, di transporte, con bo ta. haña bo produkto etsetera. Anto e otro rutanan ei no t'ei. Kende sigur ta un kos sigur mi bo ora bo tin ku bai kuminsá traha spesífikamente riba dje tambe, bus bo tin ku buska esun ku ta transport'é, esun ku tin e barku, esun ku tin etsetera. Sí, dus p'esei mi a bisa, no ta algu ku por pasa pawe pa mañan, nos por kambia. Ke nos tin ku bai pasa den un stijf un ratu si e kos aki sali fe man. Sí, entonces p'esei mi ta bisa tambe pa in ieder geval kuminsá pensa erover, ku bo por, pasobra e kosnan ei hopi bia ta bai via networking events, bo ta sera konosí ku un persona nobo ku por yuda bo ku un ruta nobo bijvoorbeeld. Dus kuminsá pensa den e senario ei ku bo por kuminsá traha riba e tipo di relashonnan ei pa bo no ta limitá na so ta dependiente di Merka. Vooral den un tempu asina kaminda Merka ta hasiendo kos ku no ta benefisiá nos. Korekto. Anto asta den bo turismo mes tambe, diversifiká bo merkadonan. Si Merka ta un dje merkadonan prinsipal di bo kuminsá wak turistanan fo'i otro. Mester bisa si, Merka awoki ta un dje e segmentonan ku a krese hopi den e lastu par di aña. Anto ku ta nan ta bisa ta bin ku hopi sèn na nos pais. Pero Hulanda ainda ta esun esun mas grandi anto ku ku tin mas turista ku ta bin. Korekto. Pero den Europa tambe tin otro pais, Latinoamerika, nos a mira e e e merkado di Brazil ta kresiendo hopi tambe. Dus bo tin bo tin alternativa ku tambe por sigui ontwikkel. Sí, un hende ta bisa mi tene kuenta ku mi sa ku lokual e ta bisa bèrdat, el a zona mi lógiko. E di tene kuenta ku si e trade war aki plama rònt mundu, e forsa di kompra na Hulanda tambe ta bai atras. Kende bo pañaba ku ménos turista hulandes tambe. Kende nos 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 CTB, gobièrnu, instanshanan cha ta kuminsá pensa riba otro alternativanan den region podisé kaminda e ruta ta mas barato ku tòg hendenan por bin bin un fakansia akinan. Ya. No, esei esei ta e riesgo di un trade war, anto wak hopi semper ekonomistanan ta bisa ku den un trade war niun hende no ta sali ganá. Ta pèrdida tin na tur dos banda meskos ku un un guera normal tambe. Pero manera bo ta bisa un trade war ta envolví mas pais ainda, ku ta afektá lanos bisa e e e Economische groei global tambe. Anto ya, global growth, un bahada di esei no ta bon pa yu hende. Yu hende. E presidente di Barbados, e ta alabes segun mi, e ta e presidente di, e prome minister di Barbados, presidente di Caricom, Mia Mottley. E tabata un dje promenan ku el a sali. Anto el a ya, el a hasi un petishon riba mas union den Caribe. Ban pone kabesnan huntu, anto wak kon nos ku nos por yuda otro mas mihó posibel, mantené nos gastunan abou, produsí mas, eksportá, importá mas fo'i otro, mas seka. Anto wak ku nos por mitigá un tiki dje efektonan. Ta algu ku Banko Sentral a tuma nota kuné, anto e ta zona kosnan viabel, e merkado ei ta ei den region aki, e ta posibel? Sí, dus sigur m'a yegi tende di e señora Motley, anto nos ta, eval nos komo Banko Sentral Kòrsou ta atmirá su trabou ke ta hasiendo pa Barbados. Ak semper tin mas oportunidat pa kolaborashon. For sigur den regio nos tur ta paisnan similar ku problemanan similar, dus nos lo por yuda otro basta bon mi ta kere. Kaminda bo ta mira un limitashon ta ku den nos balansa di pago ora nos analisá esei bo ta mira tòg relatif tiki komersio entre nos pais, dus Kòrsou ku Sint Maarten i e paisnan di Caricom. Dus einan bo ta bisa no tin hopi potenshal pa sigui pa ontwikkel esei, ounke lo tin mas kos ku nos por importá i eksportá ku otro si. Pero kaminda bo ta mira e e benefisionan mas grandi ta en kolaborashon di onderzoek òf otro tipo di análisis ku bo ta hasi pa bo pais, yudansa ku ku employment etcetera. Einan si mi ta mira ku tin un oportunidat ku nos por kue dor di bijvoorbeeld stap in na na Caricom. Sí, ok. Ke men esei ta region ku su posibilidatnan. Aki na kas tin algu ku nos por hasi ku por ehèmpel por por baha tòg, laga nos bisa e gastu tòg kaminda ku anke ku e produkto bira mas karu ku no nesesariamente e koe ta bai één op één riba e konsumidó. Mi no ke hinka bo den barika di un guera ku tin un tiki òf un pleito ku tin entre. E kompania den haf ku otro kompanianan, manufacturersnan ku importadónan. Pero si akaso manera e importadónan ta bisa ku hey nos tin hopi gastu lokal tambe pasobra mester tin un operashon mas efektivo, lokual ku mi ke bisa CBS ta nenga trouwens, nan no ta bisa ku e situashon nan no ta asina pero si einan tin kaminda di baha gastu tòg e ta un kos ku nos mester wak pa nos por bai atendé kuné. Mester bisa, di Banco Central nos a purba di keda. Sí, leu no, mi sa, mi sa. Purba di keda neutral den e tipo di casonan aki. Sí, ok, no esaki specific, pero si tin, si tin factornan asina cu ta aumenta gastonan local. Ta cosnan tambe cu den e, den cuadro di atende cu e, e potencial peligro aki di cos cu nos por wak. Sí. Ami a bisa semper mas eficiente bo economia, bo sectornan ta draai, mas, mas miho abo por, abo como pais por rebound kontra di shocks-nan asina. Dus efisiensia òf un ekonomia ku ta draiendo bon ta hopi mas ta den un posishon hopi mas mihó pa pa bini bèk di un situashon asina òf di e negativo efèktnan di e tarifanan asina. Dus mi ta lag'é. Tin nan. No, pero e ta bon, e ta duidelijk, e splikashon ta duidelijk. Alsa sòru pa bo ta mas efisiente posibel. Entonces si tin caminda ke eseinan tin ku tuma lugar, e aktornan konserní pone kabes huntu wak kon ta kon ta yega einan. Impuesto tambe por ser ta un tool, nos ta papiando hopi di nos sistema di impuesto, simplifiké si òf no, schakel, OB, kita schakel, bai import so. Tur hende sa ku mas karu un produkto bira, mas tantu entrada bo ta haña for dje impuesto, ke men di bo por bo punga ke impuesto un tiki. Kaminda tòg bo ta mantené entrada ku bo tin, anto a base di ménos porsentahe na impuesto ku bo ta kobra. Esei tambe pasobra e produkto a bira mas karu den preis apsoluto. Esei tambe ta un kos ku kisas bo sa no para ketu na dje por di òf si òf no. E no a wòrdu tumá den e análisis aki. Loke si nos ta mira den nos senarionan ku e E shocknan di e tarifanan por tin efecto riba overheidsfinanciën, anto e nos bisa totale belasting cu por wordo geïnd. Awor hopi bia e efecto por bay tur dos banda paso e shock ta voornamelijk un reële shock, dus riba inflacion, caminda e bahada den economische groei ta un tiki mas minimal. Pero ya ami lo bisa mi no ta kere cu Cambia nos sistema di impuesto lo ta e, nos bisa e holy grail, e answer pa pa resolve e problema aki. Nos como Kòrsou y tambe Sint Maarten nos ta tòg dependiente di pafó. Nos nos ta kere esei, no mas ni maske kiko nos hasi. Dus e tipo di shòknan aki nos por hasi kiko ku ta pero e lo afektá nos tòg. E lo afektá bo tòg. Sí. Dus gewoon, manera mi a bisa promé, un un ekonomia ku ta bon pará ta den un posishon mas mihó pa rebound kontra e shòknan aki. Ok. Asina nos nos ora ta bezig ta bai, el a bai lié i nan bo ta mira e tópiko ta interesante ta bai mi kier a puntra bo si tin algu mas tòg di e informashonnan di e análisis ku boso a ke hasi. Ku bo ta kier a trese dilanti? Sí, mi ke mi ke djis bisa komo komo ekonomista mi mes, nos nos a hasi projections, dus pa añanan ku ta binidero, hopi bia nos projections nan ta bai pa sinku aña. Nos mester bisa ku si ta nos trabou loke nos a hasi, pero nunka nos no tin e e Bola di kristal e bola di kristal. Pa bo mira presis kiko ta bai pasa. Si no mi trabou lo tabata un tiki mas fásil. Korekto. Dus Anto mi ta kere, mi ta kere ta bon pa hende tene kuenta ku esei, ku esaki e bedoeling di un notisia asina ta mas pa krea, ya, sa, pa hende sa kon Un un konsientisashon. kos asina por afektá Estamos, nos isla korekto. i mas pa duna kon kon grandi e efekto ta i kua banda e e efekto lo kai, si e ta positief òf negatief. Esei ta nos nos meta ku e tipo di notisia akinan, anto pa sigui informá pueblo pa ta pa ta na altura di e e ontwikkelingennan internashonal tambe. Anto anto mi ta kere pa si bo bai e micro bo kada kas di famia aki riba nan al final si un kos asina aki kuminsá afektá nos mi ta kere kada kas wak nan prioridatnan bon pa nan. Esei semper tuma e mihó desishon pa bo mes pa bo mes kas anto ya hopelijk next time bo ta mihó pará pa. Bo ta mihó pará por esei. Aki 3 aña tin elekshon na Merka atrobe, anto un otro presidente, e maneho ta kambia atrobe. Nos no sa kiko ta bai pasa. Un kos ku mi a siña di Donald Trump te awo aki ta bo no por hasi projections pa su loke e ta bisa i e ta bai hasi. Dus nos ta keda pendiente. Nos komo Banko Sentral ta sigui analisá e I sigui informá. I sigui informá pueblo tokante di e tópiko aki. Ok. Dus tur hende keda pendiente pa nos notisia. Notisia e ta bai sali, anto e ta anto e ora ei nan por tuma nota di dje, anto si tin mas pregunta di mes, Semper. Banko Sentral ta tende, anto por sigui duna informashon. Semper nos ta keda pendiente pa e preguntanan. Ah, wèl bon. Señor Rigaud, mi kier yama bo danki di bo ta huntu ku nos awe. Danki pa e informashonnan ku bo duna. Mi ta spera ku bo a e preguntanan tabata al kaso ku bo por a trese tambe lokualnan segun mi ku ta mas importante dilanti. No, masha danki, Juni, tabata un plaser. Si. I asina nos yega na final di otro 3 Ora ku Gino. Awe nos a tin huntu ku nos Christopher Rigaud, Head Economic Analysis and Research na Banko Sentral. Nos a para ketu na e tarifanan di importashon, e menasanan ku tin tokante di esei, oumento di gastu, etsetera na mundu, konsekuenshanan posiblemente pa Kòrsou. No tin alarma ainda, pero mester keda sigui e desaroyonan djaserka i pa asina ei bo mes tambe ta mihó prepará por si akaso. Danki di tabata huntu ku nos i te un otro okashon.